Salvete omnes! Hodie in culina magistri Pauli faciemus crustula nomine Rugelach. Rugelach est verbum sepharditicum quod significat spirulam. Rugelach primum factum erat inter Judaios in Polonia. Rugelach faciendum est ex multo caseo et buturo. Primum faciamus massam. Misciamus farinam cum sale et caseo. Nunc adamus butorum. Nunc frigidamus massam 2 horas. Nunc comprimamus massam. Nunc effundamus conditoram in massa. Spargamus saccharum et chocolatos in massa. Et nunc volutemus crustula. Nunc calefaciamus crustula vingenti minutos. Ecce Rugelach perfectum est. Gustate et valete.